May daak nakita ha internet na tinapay na bagan marasa ngan mahumok sanglit susubdon naton niya na. Gimbutangan ko na iniya na usa ka cup nga milk, usa nga bunay, 3 ka kutsara nga melted butter, 1/4 cup nga sugar, ngan 2 teaspoon nga yeast. Tapos aton la inihiya hahaluon. Imbutangan ko liwat nga yan tungasan teaspoon nga asin. Haluon naton gamay ngan ibubutang tanaan. Harina 3 ka cup nga harina. All purpose pwede bread flour. Ako na lang nagbuot. Pero ditohan original nga post all purpose siya. Tapos aton na iton didi nakakaluwag-luwag man kit gati. Aton hiya didi ibubutang ha aton bread maker kay gimbutlaw na akpag para doon. Maupay kon iba nga doon. Charot. Tapos iton dida masamasa na kita ligid karokaliding na kuno. Butangan naton butter kasi dito pero han naluto gusto ko parang bagan gusto ko cheese ana akong butang nagbasulak gamay pero okay la nga marasa man ngan ada na tumubo na hiya adto naluto na tapos ginpahiran ko hiya in melted butter para magmaero ingat kuno parehasan iya agtang kaingat. Tapos ada titilawan na naton kumbaga marasa banggod na ungod. Waray kita rolling machine na andag ko nga mga machine pero okay man hiya mahumok good ungod good ngayon. Danay kasi sa internet may dadirigin susumat an ungod nga ingredients pero ini bagan okay hakon. Amo lang to. Salamat.